Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning ika-31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king banal a misa ring makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring makatuki, Ellen Tulio, Rico and Veronica Soriano and family, Vic and Del David and family, Marlon, Joyce, Ira Takdol, Lito and Lori Safanta and family. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da ring makatuki, Paulo Salvador, Sherwin Jade de los Santos, Rosia Rodriguez, Jaden Erickson Carpio, Diane Resente, para king personal a kayaduanan da ring makatuki, Sophie Yap, Ted and Joby Monasterio, Socrates Bingayan and family, Amor and Carmelita Bautista and family, Arman and Mariette Nang, Herminio Lynette Nucum and family, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Joy Espino and family, Phil Janet Castro and family, Bobby and Soray Camelo and family, Nicolo Pineda, Eleanor Ventura, Rose Capati, Mark Homer Muñoz, Leticia Wu and family, Maria Maida G. Luta, Patrick and Sarah Gocuenco, Bernie Baby Henson and family. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Rodolfo de Leon, Geraldine Sapanta, Adrian Del Alfonso, Arlene Quizon, Jennifer Manarang Canlas, Eloisa Tonggol, Estrella Borja Pabian, Fe Kailao, Eller Vitug, Almario Claudio, Leila Capulong Manlutak, Doctor Agnes Salvador, Zenaida Talorin, Orlando Castro, Mylene Salamat Soberano, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Helen Kiok, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Aurelio, Maura, Nancy, and George Rivera, Paulino Tolentino Senior, Lamberto, Leonora, Lota, Alan, Efren, and Oyang, Fernando Santos, Feliciano, Vicenta Angeles, Martin Angeles, Numeriano, Adela, and Victoriano Dungca, Heginia and Herman David, Purificacion and Heriberto Gueco, Maxima Robistiono, Araceli and Teodora, Feliciano and Rosita Dionisio, Merceditas Pantig, Cecilio Mantes, Melquiades and Leticia Basilio, Cecilio Pulanco Junior, Maria Teresa Morales, Rodolfo Angeles, Doctor Alberto Chincuanco, Ponciano and Maria Gomez, Luciana Olalia, Mary Lou Valerio Soriano, Felisa Soriano, Ricardo Martin Senior, Priscilla Bognot Dizon, Sharon Galang Malonzo de Guzman, Alejandro and Milagros Resurrection, Leonila Narciso and Eloida Tolentino, Mercedita Pascual Ramos, Leslie Sichon, Alejo and Maria Santos, Democrito Aison, Miriam and Mai Gonzales, Gonzalo and Francisca Aison, Benvenido Montemayor Senior, Domingo and Epifiana Santos, Susana Su Chu, Manuel, Vicente and Magdalena, Roberto M. Rason, Roy Hilario, Pastor and Victoria Dungca, Niño Nagit, Attorney Dante David, Eli Tiger Lagman, Paulo Lagman, Ricardo and Lucia Pasion, Vicente and Ellen Tamtangco, Loreto Martin Pablo, Anthony Pablo, Gerardo Martin, Alfredo Capati, Magno and Francisca Hipolito, Alex Resurrection, Gliceria and Carmelito Limio, Emelita Kiox Islip, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Daun taya ing misang iti para karing kekatang panalangin, karing kapasalamatan tamu at intensyon. Kapatad, karing panaun, e ta pekaisip ing kekatang gewa, ing kekatang sinabi. Megdesisyun tamu, e ta pegaralan. Saupan na kata sana ning kabiasnan ning Dios. May the wisdom of God guide us, and the grace of God be upon us. Karing panaun mikasala tamu at mikulang, mikasala tamu uling e ta pekaisip ing buri tang gawan, mangya tang kapatawaran king Dios. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu pu, ganakan tala ring kekatang intensyon, ding kekatang panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ike sarang parangal king banal nang lagyung Jesus, magtamasa ma kami king kayang pamikaluguran king bie iti, at kumatmu ke mu naman sana king alang anggang ligaya king kayang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari, kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E kayu mikakautang keng numan. Ing bukud mung utangnan yu, yapin ing lugud yu king metung at metung. Ninuman ing malugud king kalupa nang tau, mekatupad ne king batas. Ding kautusan, e ka makipangalugud, e ka makamate, e ka manako, e ka mangaibugan. Deti ngan at ding aliwa pa, mumuli la ngan king metung mung kautusan. Luguran me ing para mung tau, antimo king sarili mu. Ing lugud, kapilan man, e ya mamerwisyu king parang tau. Uli nita, ing lugud, ya ing pangatupad na ning kabilugan a batas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minuan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus at makatuliran. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasa na. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban. Maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung mapamakalulu at mamaram karing mangailangan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo reng pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, milalu la karakal deng taung tutuki kang Jesus. Inarapan na la at ngana, "Ninumang lalapit kanaku, e ya malyaring maging alagad ku, nung maygit neng kaluguran kesa kanaku i tata na, ampong ima na, ing asawa na, ding keyang anak, ding kapatad nang lalaki at babai, at pita mismu ing sarili na. Ing ninumang e bisang mamusan king krus na at tuki kanaku, e ya malyaring maging alagad ku. Nung ing metung kekayu magplanu yang patalakad metung a tore, e ya pa wari lukluk at balakan na ing gastusan na, ban nang abalu nung managyu la ring pera na, bang yang mayari ing tore? Magkang mitalakad ya ing pundasyun, dapot e naman apayari, kalyan da mu ring sablang manakit, sabian da, 'Pigmulan neng telakad ing taung iti, e na ne man pala apayari.' O ninung ari a makilaban king kalupa nang ari, e pa mu lukluk at misip, ban nang aplanu nung ding libung sundalus agyu na lang labanan deng 20,000 sundalus ning kalaban na. At nung e na la agyu, mitubud yang pekakatawan na kabang marayu ya pa ing kalaban na at makikasundu ya. Makanyan mu naman, e malyaring maging alagad ku ing ninumang e na asakwil ing atyu keya." Kaluguran kung kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Fides quaerens intellectum. Ing kekatang kasalpantayanan, mantun yang kabiasnan. The faith that seeks understanding. Dakal la ngeni reng taung magparasakali, uling masakit ing bie. Tang magparasakali la, just in case, pota miswertian la. I have a friend, magkwentu ya, papapintura de ing bale da. It was a Friday, inaus de itang pintor. Itang pintor ing ugali na, potang menakit ya sugal, basta atin yang tatalnan pera, agyang magkanu mu, magparasakali ya, sugal na la. O, neng iting pintor a ini, magaling yang pintor. Pepayaus de, Biyernes gatpanapun, sabi na nining mikibale, "Lunes, papintura ke ing bale ku keka. Estimate mu ne mu, pilan ing pinturang gamitan mu pung gamit." In-estimate na pu, more than 7,000. Dinan de 7,000. Pantalunis, umpisa na ne ing pamamintura. The painter never showed up, and he cannot be contacted anymore. E ne pu pepalto itang pintor. E da ne akontak keng cellphone na, mewala ya. Inisip na nitang magpapintura, at inami na nitang pintor, mipadalan ya keng sugalan, tatalnan no retang pera, panyaling pintura, migparasakali ya keng sugal. Entonces, mesambut ya, ala ne pung panyaling pintura, e misindu itang proyektu, mesira ya lagyu. No plan, alang planu, alang kaplanu-planu. You are just relying on your impulse. Itang panamdaman mung magparasakali ku, baka naman swertihin. Pota naman miswerti ku. You just take chances. It depends on the stroke of luck. Swerte-swerte mu yan keng bie. Siguru misan miswerte ka o makataladwa. Will not always give you sustained luck. Ala naman pung misuswerteng malambat a panaun. Atin ku pung share, senior kanaku, Mindanao local news. Ing balita ini, ibat ya pu king town, lagyu na ning town, Maco, Davao de Oro. Davao de Oro. Keng Davao, atin pung metung a lugar karin, 19 years old ya, mesukul ya. He was arrested for failing to pay 561,000 utang online sabong in Maco, Davao de Oro. Imagine ye pu ita, 19 years old ya. 19 years old. Siguru pakanan de pa, mag-aral ya pa, ala ya pang obra, ala ya pa sweldu, mikautang yang 561,000. Aintindian ke siguru, ima, atin yang anak, papakanan na la, manutang ya, o ing metung a tatang, pag-aral no reng anak na, mikautang ya. Pero ing metung a 19 years old, mikautang yang 561,000, mayap na mu pu, mesukul ne mu. Deng aliwa pu, magpakamate la pa. Potang e da no agyung bayaran deng autang da keng sugal. The gospel today teaches us, when you are building a tower or facing a war against another king, will you not sit down and calculate? Ing kekatang ebanghelyo tuturu na katamu, potang pagawa kang tore, atin kang pagawa. O kaya atin kang kalaban, metung a hari. E ka pa mu luklok, kwentan mu pa mu, bilangan mu pa mu, nung agyu meng payari ing umpisan mu, o agyu meng labanan ing hari keng arapan mu. Nung ali, nung inumpisan me ing kekang papagawa, at e la misadsad deng pera mu, kalyan da ka mu reng lumabas, ada, len mu ne ini, ne, inumpisan ne ing tore, e na ne man pala asadsad. Or maybe, it would be very difficult for one king to fight another king without sitting down to calculate and decide whether his 10,000 troops can successfully oppose another advancing king with 20,000 troops. Potang apisip na e na agyu, pagsabyanan ne pa mu itang maging kalaban na. Otherwise, when they fail, it will be very tragic to so many. Potang e mu pa kaisip ing gagawan mu, aliwa mu ikang magkasakit, pati reng kaluguran mu, ampo reng kayabe mu. Atin pung kasebian, there is this famous saying, people who failed, pasibayu ke pu, people who failed did not plan to fail, but they just failed to plan. Deng kanung taung e meging matagumpe, e da naman pilanung e la magtagumpe. Keng tutu, e la megtagumpe, uling e la megplanu. Have you ever met anyone who planned to fail? Ala naman, ala namang magplanung buri ku maging kung ali matagumpe. Bisa kung mangalulu, bisa kung maging miserable. No one plans to fail. Ala pu. I know people who failed to plan and they suffered the consequences personally, even with their own family carrying the burden. Neng kai pati reng anak da, amana da itang kasakitan, uling deng pengari, e la minisip, e la linukluk, e la migplanu. If you want to win in life, you must plan to win. Bisa ka sumambut, magplano ka. Itang magparasakali ka mu. Sige, magparasakali ka, 20 pesos, sige. 10 pesos. Pero, nung aldo-aldo itang pagparasakali mu nga ita, kaybat ning pabanua, maragul na la namang pera reta. O ilaban mu reng perang e keka, kasakit. Isugal mu reng inutang mu. Real winners are good planners. Deng taung sasambut keng bie, pagplanuhan da. E mu keng sugal, pati keng negosyu, keng kabiayan, keng personal a bage. Ali mu tsamba-tsamba. Ali mu swerte-swerte. E pu tutu ita. There is no such thing as sustained success by luck and tsamba. Ala pa pung taung ikit a melambat, migtagumpe la uling tsamba-tsamba mu keng bie. Siguru turan de ngeni o bukas, susunud ali da ne. Some religious people, sorry to say, do not also plan because they rely on God. E na ku magplanu, tulan ing Dios ya nang bala keng bie ku. That's not true. Because we don't have to accept agyang nang malyari, bat siguradu keng Apung Ginu. O ini kanakung kapalaran, it's my fate. It's God's will anyway. It's meant to happen. E pu tutu ita. The gospel today tells us God wants you to plan. Ing Dios, buri na magplanu ka, pakaisip mu, pagsadyan mu. In the long run, ngana pin, life is a marathon. It's not a sprint. Balu ye pu itang sprint, ang mula ikayu mung 100 meters. Kunyari mu, ing kanung bie naman tang mitagalan tamu angga mu keta keng barangay hall. Ay pu makanita. Ing bie tamu is like a marathon, like 42 kilometers and beyond. Dapat meng pagsadyan. Dapat meng pakaisipan. Dapat meng pakadikilan. It is in the long run. Pamag-aral da reng anak yu, pamagpadagul keng negosyu yu, pamagparagul keng pamilya. Prepare for your marriage more than your wedding. Pane ku pu sasabian ini kareng makiasawa, e ya mu pagsadyan ing kasal yu. Pagsadyan yu itang bie yu kaybat ning kekayung kasal. You do not just fall in love and fail after. Atin kasing they fall in love and they fail in love. Because when you fail, as if you fail, ta menabu ka. Ala kang control. Love requires commitment, requires planning. Pagsadyan yu nung talagang mikalugud kayu. Fides quaerens intellectum. We have an intelligent faith. Ing kekatang kasalpantayanan, e ya mu kasalpantayanan, bugsu-bugsu, nung nanu ing aisip ku, yapin na, ali. Anselm of Canterbury. Ita pung arsobispo, lagyu na Anselm of Canterbury, 1103 and 1109. Ngana pu, ing kayang motto, faith seeking understanding. Fides quaerens intellectum. Faith seeking understanding means something like an active love of God is seeking deeper knowledge of God. Ing kekatamung pamanintindi keng kasalpantayanan tamu, pag-aralan taya, pag-isipan taya, pagplanuhan taya. Bisa kang tuki keng Dios, pagsadyan mu. It does not, ay, bisa kung tuki keng Apung Ginu, kaluguran ke ing Dios. Pota e ka misadsad. Pota e mu aibie ing anyawa ning Dios. Sabi na pin, there are no elevators to success. You have to take the stairs, one step at a time. One step at a time. Ngana pung Haring Solomon, king Proverbs 21, verse 5, "The plans of the diligent leads to prosperity, as surely as the haste of those who don't want to plan leads to poverty." Deta kanu talagang pakaisipan da ing karelang parintungulan, miraras la keng suerte, e naman keng tagumpe keng bie. Pero retang mamalagwa, mamalagwa, e la magplanu, miraras la keng kasakitan keng bie. Kapatad, iti ing mayap tang balita. King kekatang kasalpantayanan, king kekatang praktikal a bie, pakaisipan tamu. Turu yu reng anak yu, anak, bayu ka magdesisyun, pakaisipan mu. Mangutang ka, Paturu ka, pagaralan mu. Uling kailangan iti para mibagwa at salese ing bie tamu. Iti pu ing kekatang mayap a balita, iti pu ing kekatamung kasalpantayanan. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, aduan tamu king Ginu ing kalam a aluguran taya maygit king sabla, maygit karing pakamalan da keti king yatu, maygit king kekatang sarili, kesa maging tune nang alagad. Nga ta pung makibat, Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para kareng pamuntuk ning Santa Iglesia, mitmung sayari sanang pusanan ing sarili rang krus, ban maging uliran la karing sablang talatuki nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para karing sabla ming kakaluguran at kamag-anak, ipagkalub mu sa ing kekang grasya karela, O Ginu, at ilaganap busal da ing beluan at lugud kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para karing sablang Kristiano, ganakan ta sana king atin lang sapat a puhunan a ibat king binyag at karing sakramentu, ban maging alagad nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Para kekatang ngan a makatipun keti, maging matatag ta sana king kekatang katungkulan tuki kang Kristo king beluan, a ing Ginu ipagkalub na ing sablang kailangan tamu, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng tune mung alagad. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kayaduanan. Ginu, iyampang mi keka ing kasuyuan mi at lugud. Balikdan mu ke sanang mitmung ganaka at denan mu keng pag-asa mamusan king kekang krus at tuki king Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Balu kang anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang, bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu, uling balu mi tutu lang balu ka, gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana ring kekaming ain, king lagyu nang Jesucristong Anak mu. Atyu kekami ing kasalpantayanan a tatanggap king nanumang aduan mu, king lagyu mu, uling ita ing pangaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu king kekang babayu, at parangalan me kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mung purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, a ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, Daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sana reting ain king Espiritu mo, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na keti king kekaming parokya king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Kagum nang Jesus, maus ta king Dios, king panalangin tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, e mu sa babaligdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu keko. Kapayapan pu keko. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat a espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipahintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing Ginu yang pastor ku, yang mangakmu king kakulangan ku kapilan man, e ku kakisanan uling sabla ke ya manibatan. Ing Ginu yang pastor keya manibatan. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan ming pambansa at lokal para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kalausan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyayawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para karing metung at metung, mikabyus kaming alang kasasangkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, aparangalan mi ya sana ing Ginu ming Jesucristo kapamilatan da reting misteryo, uling nasa mung samban de ring sablang tau at atuklasan da ing kaligtasan king lagyu na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Isundu tamu pu ing pamanalangin karing kaluguran tang meyangu bie, king kekatang pamagnobena, king kekatang ala-alay, manalangin tamu. Mapamakalulung Dios, pakiramdaman mu la ring panalangin mi at saupan mu kami. Mananu sana ing kekaming pamagpasibayu king kekaming kasalpantayanan king kekang Anak a kekang pepasublian mebie, pasiknangan na ing kekaming kapanayan. Bang kanita, detang anggang meyangu a bie kapatad mi, mirakayanan la king keyang pamanyubling mebie. Ikang mabibie at magari kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing alang anggang kapaynawan, pagkalub mu sana karela, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Painawan no sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua da ring sablang tapat meko king pakalulu ning Dios, painawan no sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne, pakapanigaralan taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Pakaisipan tamu pu ding kekatang desisyun. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan.